Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair do mor báiyain. Yar baade yiántu uggwá bái Malaysiar nombor more ekkán sual goijjé. Cúkuriya mor bái. One ziyán sual goijjó yián óiye de bicí kabile kobul sual, ar one e zononno fura Rohingya koumor sual yián. Fura Rohingya koume yián hoódde. One ziyán sual goijjó, yián onor gaa gaa ezzonor sual no bái. Fura Rohingyar koumor sual yián. Aijja 60-70 bosór fán Rohingya koume moidaniya gorí saiyé, duniyai loi lobi gorí siyasotor faáñr maze kélai saiyé. Tar baadeo Rohingya de asé aijjó, hé, double zero maze. Result sailé double zero. Refugee ódde refugee táki giyé goi. Moidani gorá ódde party bani bani noiya noiya nam di de asé, moidani gorát táki giyé goi. Siyasotor faáñr maze de asé noiya noiya nam di, nam diyóre de asé itará koumor organization party ókkol bani bani de asé Europe, America, óre óre de asé tará gúrat táki giyé goi. Rohingya koumor mosola yián aijjó eddur maze táki giyé goi. Buijjó né, yián fura Rohingya koumor sual. Onor sual yián gaa gaa onor ezzonor no bái. Fura Rohingya koumor sual. Iín ekkán bicí ajib sa mamala. Oinno koumor uzu sailé de asé, hás gorí añára dur dur no zai. Mog, Mog, Mog bagi ókkol soya. Iín Rohingyar bout fisé boinné de. Aijja tará fura Arkanore kobza gorí felaiyé. Iín bicí ajib sa mamala. Rohingya koum endilla kalla, endilla kamiyab kalla ói no farer. Onor sual yián cóñço sual no bái. Bicí dhoóñr sual yián. Añí yiánor juwab maze añí onore baiththá gorí ekkán hotá hoói. Ar din lamba gorí hoiyúm, baiththá gorí ekkán hotá hoói. Rohingya koum edún gorónor baade yó kamiyab ói no fare de kiyólla zano né? Ói no fare de kiyólla hoói faro né? Ettefak nai de tolla. Ham ziín gorí aiccé Rohingya koume moidani ók, siyasi ók, iín ettefak de unity óiyore koumor supportor bicí zorurot. Foila cúrur maze ettefak unity, dusra nomboror maze koumor support, koumor support sára moidani yó no óibo. Siyasotor faáñr maze duniyai loi lobi gorédde hítara yián no óibo. Honó ekkán no óibo. Hámaká ziyán saiba só koumor support laibo. Foila nomboror maze murubbi ókkol ettefake unity óiyore, dusra nomboror maze koumor support loiyore zodi hamman gorí zaito, Rohingyar mosola yar bout age hál ói zaito ki mor bái, mor zana motin, buijjó né? Rohingya koum de asé, tokriban, tokriban genocide dahá no foitto Rohingya koumottú. Rohingya koumottú genocide dahá no foitto. Rohingya koumore hók hári loi din aijja no. 1962 maze military zalem hókumot Newingya uçí aiyóre, buijjó né? Arkanot de asé Rohingyar ekkán ziyán dhendu hók ói accíl. Inde bicí lamba hotá, lamba zargói, añí lamba hoitam no sair. Foila cúrur maze Newingyaye Rohingya hoóde koumi nam hári loiyé. Dusra nomboror maze Meyu Kraing hoiyóre ekkán Mount Abu Tirang Rati Dang loiyóre ekkán Meyu Kraing hoiyóre zagar nam accíl de Rohingyar buli hoi, yián hári loi felaiyé. Rohingya de cítta uggwá thañí de lumi accíl de yián hári loi felaiyé. Rohingyattú iín hári loi baade yó, ami yó to amma funi hoóde ziníc iín hári loi felaiyé. Iín hári loi ekkán dola kar dhil di, yián hári loi felaiyé. Agerittú aiyóre de asé, ail kar de asé, embassy kar dórar di, tuáñra de cítta no hoiyóre. Be, yián dórar dibar agottú baade de asé, genocide gorí agerittú ende no dura. Genocide gorí hári mari decóttu durai felaiyé. Tar baade yó Rohingya de asé, no goró de honó ham nai. Moidaniya gorí saiyé. Cúruttu lóti Borma azadi failóti, moidaniya gorí saiyé. Siyasotor faáñr maze kélai saiyé. Aijja foijjonto zero zero. Yiánor mani motolob óilde, azadi ki, mani nakamir, Rohingya nakamir de asé, sobob azadi ki zano né? Sirif na ettefaki. Na ettefakir zoriya e Rohingya koum de asé aijjó endilla dorbodor duniyar rasta rasta bedor bila táki giyé de bái, buijjó né? Baiththá maze dunne ar din lamba gorí buzaiyum. Na ettefaki kiyólla óiye de, itarar moksod ki, itara zubane hoór dhoilla, gorar dhoilla. Iín bicí lamba asé ere hotá. Añí ar din cúndor gorí mokole buzaiyum. Mor bái, Rohingya koumor mosola, Rohingya koumor azadi, Rohingya koumor cánti, iín Rohingya koumor murubbi ókkole ziín de asé gorí aiyér, iín nakam ódde kiyólla, sirif na ettefakir zoriya. Baiththá maze dur mor bái, buijjó né? Ei, cúkran. Yiántu ekkán Bormar Sadonai komiti hoódde Dormo Lainor komitir torfóttu ekkán elan nama bair goijjé. Tarik óiye de 14 tarik Me mac 2021. Sadonai komitir torfóttu lekédde e bosór bóle Bormar torfóttu 350 zon háji aibálla bóliyóre, hój goittó aibálla bóliyóre, Makka Corifor maze, Saudi Arobor maze, ítarar de asé sizin accíl, ítarar program accíl. Borma hókumotor eriya Sadonai komitir torfóttu 350 zon háji hój goittó aibálla bóliyóre tarar program accíl. Tóile emot elan nama yiánor maze hoódde, E 350 zon háji ziín de asé, hóc goríbolla bóli, hózot zaibolla bóli asé, ziín asíl yíanoré de asé, kensel gorí félaiyé, yíanoré kensel gorí félaiyé, tíya gorí félaiyé, en hoiyóre úciyari diyóre de asé, elannama yían bair goijjé de, en hoódde. Buijjó né? Tar mani, Bormar Sadhana komitir torfóttu elan gorí diyé de, e bosór háji Bormáttu eçé hóz goittó aái no faribó, Saudi Arob maze, Mokka Corif maze en hoódde. Mazottu Daw Aung San Suu Kyi ye de asé demokresi banaile hoódde, híin ó de militari hókumotor tole táki. Eçé demokresi hono kessú nai. Ar ulta de asé Aung San Suu Kyi demokresi maze Rohingya koumore de asé genocide goijjé de asé. Hotá buijjó né? Ziyán duniyar maze, fura duniyar maze tarikot uddá nai. Hono demokresi decor maze koumore de asé genocide goijjé endilla, yar age, Rohingyar age aró háñtbar giya goijjé, genocide goijjé, duniyar maze tarikor maze asé de. Lekin demokresi dec banaiyóre, demokresir kanunor maze genocide goijjé de nai. E 18 bar Rohingyar loi de fura duniyar maze. E Rohingyar be demokresi decor maze genocide goillé de yián, foila motto duniyar tarikor maze ail diye. Íba óilde Aung San Suu Kyi. Hotá buijjó né? Aung San Suu Kyi ye militari kanunottu Borma decor de asé demokresi banaiyóre, e Rohingyare genocide goillé de, yián be goijjé de yián. Decor hono kessú gorí faijjé de nai. Decor ain kanun bóli bodoli faijjé de nai. Pablikore cánti di faijjé de nai. Aung San Suu Kyi ye demokresi goríyore, eto bosór ziyól tiyól hári baade, tar baade kessú gorí no fare, bas ekkán ham gorí faijjé, Rohingyare genocide gorí faijjé. Yián fura duniyar maze tarikot giyói, buijjó né? Tóile militari hókumot iyót de. Te ehóno militari hókumot. Age to Min Aung Hlaing, kakuye uji cuk accíl de. Kakuye uji cuk yián ham ar zonor diyóre de, tomma jete Min Aung Hlaing or zate ekkán mane sopona accíl, yián fura ói giyói. Ehón de asé nenga do tamada. Decor maze vote goijjé buli hoiyóre de asé killing goijjé gorí. Duniyar de sok bandiyóre, te de asé ehón nenga do tamada boni giyói. Yián accíl de Min Aung Hlaing or de asé ekkán sopona. Mane mukammal bhabe Bormar maze tar hátor maze gorí felon Borma muluk gorí. Foila to bana kakuye uji cuk accíl de, itar ottu nenga do tamada accíl. Yián nenga do tamada maze te boicce. O kakuye uji cuk tar ektiyare mane cuk ani bua gorí di, sai. Ya fura Borma muluk Min Aung Hlaing or muthor maze ói giyói, lekin nenga do tamada bonile yó Min Aung Hlaing duniyai accept no gore. Yahá tak ke ASEAN committee uddá accept no gore. Sai, buijjó né? Age Min Aung Hlaing militari hókumot accíl de yá, Bormáttu háji ókkol aái faitto. Sadhana Winjir torfóttu ejazot accíl. Bormár lói hóc komiti ókkol duniyar de asé taallukat goittó. Ar hotá de Bormáttu direct plane loi hono eçé Saudi Arob maze aái no fare. Bormáttu ar decor maze di félaibo, yá Thailand di félaibo, yá noile Bangladecóttu di félaibo, híyantu plane loi aái dibo. Te ehón mor kiyale de tomma je Min Aung Hlaing de asé gair kanuni decore kobza goijjé, mukammal bhabe, nenga do tamada boinne, ASEAN committee accept no gore, hono dhakor hátor fase dece de asé accept no gore. Cina táile yó de asé, Cinar loi hono hóc komiti loi taalluk nai mor kiyale. Buijjó né? Te etolla mor kiyale hono dece hatta ASEAN committee uddá tara hatta hóc dece tomma je Min Aung Hlaing ore nenga do tamada hoiyóre de asé, temme piyo no gore, lekha no gore. Tóile Sadhana Winjir torfóttu de asé elan gorí diyé de, motto hóc in kengori háji zin 350 zon de asé tara hózot di félaibolla asé zin goijjé, háddi di félaibo. Hotá buzón né? Sadhana komiti ókkole, giya, Sadhana Winjir torfóttu de asé, inore cancel gorí féla foijjé de tokriban yián olla. Oinno hono decor Sadhana Winjiye, itarar Bormar Sadhana Winjir loi de asé taallukat no gore. Kiyólla yián gair kanuni. Tui gair kanuni nenga do tamada boinnos. Hé, etolla mor kiyale to, ebe, háji Bormáttu 350 zon aibólla buli ebbere sizin goijjé yá. Yiánore cancel gorí féla foijjé de. Te zin háji, mor kiyale zin háji ókkol de asé, hózot zaibolla buli tara de asé intezar gorí accíl, itarare huciyari di dibo, tuáñra zai no fariba. Hóz de asé e bosór cancel ói giyói, en hoi dibo diya. Sadhana Winjir torfóttu, buijjó né? Bormáttu Sadhana Winjir torfóttu nelai diri yián, elannama. Uitaralla wa. Zara hózot zaibolla 350 zon de asé ready ói, itarare huciyari di dibo, zai no zano óibo. Buzón né? Te amar age de ehón dile hodiyan Allahu alam Borma hókumot de inde bola zoriye hókumot boinne dibo. Te ehón Min Aung Hlaing de asé, fura furi Borma mulukore de asé, ebbe tar muthor maze aái giyói de. Age to addin accíl, tar uottú de asé nenga do tamada accíl. Yián de tomma je kurusir maze ite boi faijje, héçe fura furi ebe mukammal bhabe Min Aung Hlaing or hátor maze ehón. Fura Borma muluk, buijjó né? Ehón Min Aung Hlaing or kanun hínore bodolite, ítare fidiyore tokta ulot gorí di, héen gorí bodola foribó. Sual óiye de ín goríbo hone? E sual óiye de ín goríbo hone, buijjó né? Ítara ain kanun ziín age banail, ede 1982 or kanun, 2008 phoisibo maccé updi hoóde ín, ziín Rohingyare de asé dóngco goríbolla banai eriya. Ar ziín lu nizu asé, hom songkho manúic asé, ínore dóngco goríbolla ziba kanun banai, hín kanun to borabor táki giyói. Hókumot Min Aung Hlaing tákile kanun ín honó bodolar nái. Toi kanun zodi no bodolot dóile, héçe Rohingya óite oinno de asé, ziín hók hári loi de koum ókkol asé, ítarar honó háin nái. Ekkán hál asé de bana. Ítare mariyére, tokta ulot gorí diyére, ar uggúa hókumot búa aile toi hál asé de. Eçé ar honó hál nái. Eçé duniyai de asé, hañdile yó, dhak marile yó no fúnibo. Buzón né, ekalla ítara fisi Cina asé. Cina de asé age gari loi mari loi ring haska goittó de normally. Yá trainor rasta, relor rasta kúlot direct. Buijjó né, rel rasta kúlot de hon loi re direct Arkan loi ekkubare. Cina to direct Arkanor kiyá puro loi goríbo diya. Buijjó né, fúno de né? Te Cina ibana Bormar no. Ehón Bangladecor sai de, mashallah, Bangladecor Cinar fokko gorí félai. Bangladecor maze dekór, de uranium gasor de asé factory bóille, ei Russia yi, dekór né, Cina de asé direct relor rasta goríbolla, ziba kiyó puli goijjé, iba direct ekkubare Bangladecor loi de goríbo. International rasta iba. Hotá buzón né? In bout ítara kine age giyé goi. Héçe America ye, UN ye, kula zamanga folana dosana, híne hono ekta gal mari faida nai. Buzón né? Eddúr di giyé de, Min Aung Hlaingor hókumotore fiçiyóre mari tare, mani, tokta ulot gorí di, engorí Bormar hókumotor ain kanunore bodola gorí. Te in goríbo hone, ziba goríbo, e fogolaiya de asé, oinno mikká mocgul tai dekór, e fogolaiya tar faidalla duñrer. Duñrer de eçé hono ite kamiyab ói no fare, toba borbad ói zargoi dekór. Ítara de asé super power, sifir power maze bodoli zaibolla, endilla Allah Allah ói giyé goi. Hé, Donald Trump ar buijjó né, zibar uore, UN or uore de asé, fura duniyai ekkán acá borosa goittó, UN ore usong gore de híba de asé ehón sifir power ot ói zargoi. Buijjó né, ziba sifir power ot accíl, híba de asé super power ot ai zargoi. Tóile matto in duniyar hál kengori bodolibo, hás gori Borma mulukor ain kanun, military kanun kengori bodolibo? In bodoli dibo hone, goribo hone ar? Te in nizottú gora foribo. Zedún koum Rohingya óite loi, ei zalem military hókumote hók hári loi ni, hín bekkúne miliyóre, ei mariyóre, ítare tokta ulot gorí diya foribo. Eçé ar hono hál nai. No, zendilla goribo gorugi. Buzón né, marar nise, fiçar lamat. Buijjó né, Rohingya zuban ot hoó de, mariyóre bútore gora. Inde tare fiça de, yar bade ar hono ham nai. Fiçiyóre zeddúr gorí faro, buijjó né? Fiçiyóre zeddúr gorí faro, zeddúr mani hásil gorí faro, yián duniyai accept gorí faro, e dure dura. Lekin duniyaiye, buijjó né, honodin gorí no dibo. Zibai gorí dibo, ítar kurusi dor dora. E de hodún na aiyar age óibar. E fogol uggúa muúntu ai, fura duniyar kanunor uore dile ite. Tar mon mani goittó sar, buijjó né? Khair, Allah khair gorok. Shukran, assalamu alaikum.